Ay lakay. Malagip ko lang. Apay. Kuangay. Ni Marikuanang. Oh, apay ba na hindi ko Marikuanang? Nakarilis man adi ti lending. Apay ba? Kasi anong nga na ibagamay? Nga nakarilis man ti lendingan ni Marikuanang ngayon. Limpay amo. Kinudakin ko na amin nga kwa senyalis ti nakarilis ti lending. Anya, dapat ti senyalis ay hindi nakarilis ti lendingan. Anya kanumot na kita nga senyalis. Ki, tatay limabas isong nakay. Nakabado ti nakamaymay at barbaro si kama di pa na ikat di tagna. Ay talaga nga na pa ikat di tagna. Santo kwa, barbaro pa di sapatos na. Pati di bag na, tatak lang nga makita. Talaga nakarelease adi ti lindeng. Mum di im-ima na, nakasikil nga kasjay na, dating di kyotek. Kyotek sa? Kasjay. Na red. Nya ajay ka magbag na nakasta. Wing ko. Talaga ipalastog na may, di na koloron nga ramay na may. Tapos anong naka-lipstick tay. Di nakalablab baga. Ako, maritis ka nga talaga ba kay? Talaga pudno, jay kung nada nga sika, ti Reyna, ti maritis, dito yan tayaw. Marigaton ti han updated. Pay, ti palpalabsam. Among ngay lakay. Idi, masaba na kuman ni pare Nardo ko. Nagdeturmat si ka. Pay, lik-lik-likan na ni pare Nardaw? At dautang na. Tapos, may sapay nga senyales lakay nga naka-release ti lendeng. Kitaon na kuna na ni. Ni kwa? Post na, may ti mari kwa na nga ta. Feeling blessed kuna na. Feeling blessed ta. Kado kwarta na garot ha. At sumani ani marikwanan. Ayun lakay gayam. Paamon marikwanan. Ayun gaman nakay. Dati pakita. Nagpipintas. Nyaman dagitan. Kita ma. Ito yung nilakay. Na. Tane. Barbaruma nga chinilas. Sandal da ito. Yung chinis. Talaga si Kama. Di ka updated. Tapos kita matin nilakay. Nagpintas sa tipilik na Barbarupay nga badaw. Kita nagpintas ni. Kita ma. Sigurado nga mapintas ang kakanyak ito yan. Na. Kitas? Dapat may isa na eh. Duwa? Ko. Nakita kini Bagay na bagay ko ato. Dapat bagay mo kasla tuwa to. Among bakit napipintas? Dagita manain. Ganti sa ludsod. Nagalaam ti pinanggatang mau. Dakkel ti kutob ko dito yan. Naggidang kayo ya, kini Marikuanang nga nag-release iti lindeng. Nakalalaing ka nga agdilaw, bakit? Ay nakaw, inaramid yun nga bisyo ti panagutang. Kitak man ta kukom? Kulay gold pa, data kukumon, bakit? Umaming ka. Nag-release kaya ti lindeng. Basit lang mutla ka.